Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Apa habar buhan pian hari ini? Mudah-mudahan baik. Mudah-mudahan banyak rezekinya dan selalu sehat. Dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta dikabulkan segala hajat pian seberataan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Today, ulun handak membawai pian hari ini bajalanan malam bakaliling kota Banjarmasin. Tapi kada bakuliling banar pang lah. Ulun handak malihati banjir rob nang ada di Banjar nih nah, teman, yang di jalan rayanya ada masuk-masuk daerah lah. Nah, ini banjir ya. Kita start tadi mulai pasar, mulai Jalan Ujung Berung. Jadi di sini jua buhannya lah terkena dampak banjir rob. Nah, alias banyu pasang. Yang mana, nah itu, no, di pusat pertokoan di sini tergenang air pasang. Nah, ini di muka toko yang bahari kala tuh nah, namanya Toko Lima Cahaya. Sedangkan ini kita di muka Masjid Nur juga tergenang di pinggirannya nih. Mudah-mudahan kada sampai ke dalam masjidnya lah. Nang ulun kada tahu nih, mudah-mudahan drainasenya berfungsi dengan baik. Jadi setelah banyu surut, mudahan lakas surutnya. Jadi kada lawas menggenang. Seperti itu informasinya. Nah, masih calap kalau di sini. Nah, ini ulun kena belok kanan lah, tepatnya pas di belakang bekasnya Hotel Arum. Nah, di sini. Kenapa ulun lewat sini? Karena ini bisa jadi tujuan atau destinasi pian untuk malam hari bejalanan membawai kekawalan untuk ngobrol bisnis kah atau apa gitulah. Karena di sini ada kafe kecil-kecilan, tapi cukup ramai pengunjungnya karena termasuk di wilayah kawasan Kota Lama Banjarmasin. Nah, yang di sebelah kanan. Nah, banyak lah. Nah, di sini selainnya nyaman, tenang juga, mungkin lah, ulun belum pernah jua pang. Kopinya oke kayaknya. Kita keluarnya di bundaran. Nah, kawasan wisata Kota Lama itu ada yang di sebelah kiri nih yang banyak mobil parkir. Kenapa parkirnya di sini? Karena kada boleh masuk di dalam kawasan ini untuk mobil. Jadi kendaraan parkirnya di samping sebelah kiri. Nah, kita singgah setumat melihati atau menjinguki ya lo. Nah, dimulai mukanya. Jadi sini dipasang pagar pembatas, kada boleh lewat, masuk lewat sini. Artinya masuknya harus lewat samping sebelah kiri. Nah, ini ada mungkin pengunjung atau orang yang berjalan ini nah. Aduh hai, kayak pengantin jalannya. Gemulai. Ayolah, kita lanjutkan perjalanannya menyusuri kota Banjarmasin di malam hari H-1 pergantian tahun 2024 ke 2025. Dan nampaknya Banjarmasin sepi malamnya, guys. Ya lah, amun pian ada bejalanan tuh min satu hari sebelum pergantian tahun, pian merasa pina sunyi. Mungkin karena uyuh jua begawi atau kayak apa. Atau karena banyu pasang, koler urang bejalanan kena kendaraan bisa mogok. Kabulujuran ulun jalannya yang kota aja. Jadi pasangan kada banyak. Kalau kita masuk ke wilayah kayak Kelayan, Jabri Jam-Jam, Sultan Adam dan lainnya tuh dalam banar banyunya. Makanya ulun kada wani ke situ kalau pina kendaraan ulun mogok. Nah, di sebelah kiri ini depan dekat Roberta dulu. Nah, ini juga ada kafe banyak di sini, tenan-tenan yang bisa pian datangi. Pian handak makan apa sambil santai atau sambil memandang Sungai Martapura. Kita sedang menaiki Jembatan Dewi lah. Jadi kita arah ke A.Yanni kilometer 1, kena sampai ke kilometer 6, balik arah lagi ke dalam kota. Jadi kita hendak memantau situasinya kayak apa dan seperti apa Banjarmasin di malam hari. Nah, ini sebelah kiri calap artinya buhannya lah, karena badan jalan itu sebelah kiri basah bekas motor apa, bekas ban motor atau ban mobil. Artinya di mana-mana aja kalau pina terendah itu pasti dah calap. Oke, atau baiklah. Sebelumnya jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel. Channelnya orang Banjar, lawan jangan kada ingat jua pian mamicik logo lonceng biar setiap ada video hanyar dari ulun atau Banjarmasin Channel pian bisa tahu kalau ulun ada maupload video hanyar. Nah, buat yang sudah ulun ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan banyak rezekinya, lakas naik haji. Nah, kabul segala hajat, nang balum kawin lakas kawin, nang balum bisi pacar segera bisi pacar. Itu dulu doa ulun sagan pian seberataan lah. Baik, kita lanjutkan perjalanannya menyusuri kota Banjarmasin di malam hari mulai A Yani kilometer 1 sampai kilometer 6. Check it out. Seperti nang pian lihat atau nang kaya pian lihat ini nah, malam ini malam Selasa, malam esoknya tuh malam Rabu, malamnya tahun baru. Nah, di malam Selasa nih nah, pina sunyi lah, han pian melihat jalan nih mulai Pal 1 Jembatan Dewi tadi sampai sini nah pina lengang lah. Kecuali di depan mall tadi yang pina rami orang keluar masuk ya lah. Nah, ini kita menuju ke kilometer 4. Oke, kita naik flyover biar kita bisa menyeberang kada lewat lampu merah atau kada melewati lampu merah. Jadi kita naik lewat flyovernya lah. Di malam hari flyover lah lumayan terang karena lampunya ada sebagian yang menyala dan sebagian ada yang masih kada menyala, entah kenapa. Padahal diolah banyak tihangnya supaya dinyalai tarang, tapi kenapa dimatii atau memang mati kah? Nah, itu pertanyaan ulun sebagai warga Banjarmasin kepada pihak terkait ya lo. Nah, buhan pian-pian nang tahu kenapa jadi mati, dilihatakan aja kah atau memang sengaja dimatii? Nah, itu dulu informasinya lah. Terima kasih amun ada tanggapannya. Kita lanjutkan perjalanan di atas flyover turun. Maksudnya turun tuh maksudnya turun menuruni flyover kayak itu nah. Nah, lingang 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 kah lingai jar urang tuh masih jalannya. Malam esok padahal malam tahun baru. Nah, ini tadi kenapa? Padahal ulun ini berjalannya kalau kada salah tuh jam 8-an lewat sedikit. Nah, memang ternyata sepi atau memang kada berniat untuk bertahun baruan kan nih, karena memikirakan besoknya tanggal 1 tuh PPN naik 12%. Mudah-mudahan kada lah, mudah-mudahan berezekian aja seberataan. Aja kita lanjutkan lagi perjalanan kita menuju kilometer 6. Check it out. Kita sudah putar arah tadi lah di lampu merahnya kilometer 6 depan terminalnya bis Tayo. Jadi ini kita arah ke dalam kota lagi. Nah, kita menikmati dari sebelah kiri atau kalau kita dari luar kota tuh nah. Jadi kita lihati di sebelah sini apakah sama masih sunyi. Artinya nih yang orang mulai luar kota masuk ke dalam kota adakah atau memang sudah datangan orang nih karena libur panjang. Nah, kalau ke kiri ke Jalan Jati buhannya lah, Jalan Pangeran Antasari. Sudah ada ulun ulahakan jalannya, ada di video ulun yang sebelumnya. Kalau nya pian handak menonton, kena ulun andakakan linknya di kolom deskripsi. Ini kita lanjut lagi perjalanannya menuju dalam kota. Jadi ulun sampai sini aja mengawani pian malam hari, satu hari minus malam tahun baru. Jadi ini malam Selasa, malam besoknya malam Rabu. Jadi ulun ulahkan dulu videonya melihat situasi dan kondisi kota Banjarmasin di malam hari sebelum memasuki pergantian tahun 2024 ke 2025. Doa ulun sagan kita seberataan, mudah-mudahan di tahun 2024 ini dihabisakan seberataan ya lo. Artinya kesulitan-kesulitan kita yang ada di tahun 2024 diganti dengan kemudahan di tahun 2025. Mudah-mudahan hajat kita dikabulkan di tahun 2025, rezeki kita dibanyaki, apa nang handak kita handaki kawa kita tukar. Lawan nang sakit asalnya di 2024 jadi sehat di 2025 ini. Itu aja doa ulun sagan kita seberataan. Sebelum ulun mengundurkan diri, ulun minta rela, minta ridho, minta maaf, minta halal. Mudah-mudahan video ulun ini bermanfaat sagan buhan pian. Walaupun kita sudah masuk di tanggal tahun baru, video ulun telat memang karena ini khusus diolah sagan setelah tahun barunya. Ajalah, akhir kata ulun ucapkan alhamdulillahirabbil alamin, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.